Igoto kuchake mesa ya mangana mayense mayabono margoba kurase county ya Kisii kerobono kiliyo bochori wakole kanabene anaso kunyara gochora barai obatenete nsemo yobo sombi ase sekta ya matatu nigo kubuligo kwa rugochi ase serikali ya county ya Kisii inse yekiombe kia matatu owners association nigo bate abuna serikali ya county ya Kisii nyare kubwatira na barobune nchiremo yo kunyara gokinia ligesa lyogo sangeria mangana arengeteba ngomuliki oito Frida Kerubo na roboti rwa senchira yobuime. Ekiombe gia matatu owners association nigo baumira na litkolia rero ase omubagani oyomo imemo chobasongo ase baba gochora abarai ase kirenga gye kubwaterana na matatu workers association ase ogosonsora amangana a iliyokweneki obakoleri obia ase sekta ya matatu. Members twa barangiri gocha to address the issues got to sumbua for example karatubuata mangana na una chamania teba chilo ngora to sumbua chire to buatera ne to konyane karo mondelo ne como sumbua twa sirana gokwana omonyakerogo omoa nigo aene kibuna nigo bagochekolikia chisako chonsi elikomolekera abakoli emirimo ba matatu na goncherelia chimbwa chiabo igo buna twaje tamoiga step intangani tuwaundire committee munyiroche ninche chairman egentu giya kabere atogoje kutangazira chisako chonspi chigopare tikisiga batoletere data yabo chigali chonspi paka neji driver malide ji driver boigo nigo aenekia okweroberia wastage ase aenekia omoroberio omoikiranu na boigo obokoleri obia ase ogosangereria enibo ntumira nina gavana bwanguiga tobeke ebintu buya ntoroche stage itogaria teri order ni yesaligete igo ntuchake kubika magendera maya kabisaga obstructions nero abatecha bakunguswa kiro scott enchiro ige bintu ni bingite kubika egere matatu which contributes a lot of money in terms of revenue. It's a county government. No ne county government ya zakonyora chibesa buye kiagara bantu bali bakwepacha. Omonyakerogo o matatu workers association okongo mose nigo agania amaskani ase bonsi na boigo okobwaterna kogendereria matatu. Nchego nko baunga mukono. Na inde nale ko basabaiga. Abafanyikazi bane mbaro bali bare registered ase chama yane ya matatu workers muba maskani eganga ya itenene nche mwanda ngiri nchako bakirori na nchira nirasoba chori bwaino ibona ale ko basabaiga torrente sanity ase matatu yaito tingaki etyo boigo nigo abantu nyene matatu baba bakoerera okunererirwa gwetera chibroka ekyo kiasaliri obakoleri ase babolia egetambukero kebwenerete koimukigwa abantu mbaro twakiri kubundu abona batabwati gali noene balingi my friend ogende pass park Maria chipuroka kinolete chikanore chinde kisendete lakini omanyene gali atyandegete boigo nigo baerera obokongu bagwetera ase babolia okobwaterana ne county ya Kisii anene ase abanyanyimbo bakanjo egasi gaya matatu twaranye kolira matuka mange ntorocho bokongu borororo twarorire mato panto chandegete ne chigali baka yaikeire twarorire tigatochora barai baranyale ko bagotusugumere gasi ya matatu enyale ko bengiya bona nigo serikali ya county ya Kisii yaboligwe okobwaterana okuya ase okwene kingo sangerere bale ebango eisene korwa ase sekta ya matatu. Ukitaka kupeleta gari pale ipangwe unakutana na cartels, na kwa kusema ukweli kama governor anaweza ruhusu hawa wapange kazi mzuri vile inaenda, ninaona hata pia county government ya Kisii itapata ushuru mzuri, lakini akiendelea kuachilia cartels watawale pale stage